Belai no hambai. Chwng tini Amtwini Golaghati constituency ni wngwi nai Tipra Motha tei Dophani Motha. Chwng tini Rungdangsora kami o kaisa paijak. Oroni kamini takhuk songbai chwng kok salaikha, Tipra Mothani kok tilaina hinwi nai. Borok bo raji tongo, Bubagrani logi dophani bagwi samung khainai hinwi borok bo tini ready. Boni bagwi chwng o para o tini kami o kaisa paijak. Haiphano ek dui din ni swkang Saraswati puja tongmani, boni bagwi jotono hodom hodom nok tongthok laijak, tongthok laimani bagwi no chwng aswk borok to tini aswk wngliya je asa khai phaimani. Poroborti somoi borok oro kotor khe jara young tongnai, sikla sikli tongnai borok chwngno jotono chubanai. Tai chwng agami sapta o oro kaisa kotor khe program khainai, borok chwngno kok rwkha. Boni bagwi chwng Tipra Mothani wngwi nai borokno chwng khabai thumbai khe chwng borok yak tisanai lamsogo, jotono yak tisari, yak tisa chwng lamsogo. Tai Bubagrano bo ang kok rwkha, Bubagra o Rungdangsora kami o Bubagra phainai. Tai sikla rok jodi logi rwkha khe Bubagra oro phainai, boni bagwi ang asabadi joto oroni takhuk tai bukhuk song sikla sikli tongnai borok jotoni dophani bagwi samung tangnani thansani bagwi abo phai hinwi aswk phaino jotono hambai. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Hambai. Norok sini Bubagrani logi phainai bahai bwkha bahai ma tongkha? Chwng to ma tongkha eko tabuk khwnakha Bubagra. Chwng face nukya phano YouTube nugo ba je jaga nugo. Chwng bini reality kaham no nugwi tongo, khlai tongo. Chubasuk mano, jeto hamya tongkha khe hamya nugwi tongo. Bokno bo chubai tongo. Chwng bini bagwi tabuk bwskango nai nai nai. Bobo hai bini bagwi chwng chubachu buino rwi tongo, chwngbo chini bagwi bo tamo khlai man, chwng omono nainai tabuk Bubagrani simi, chwng Bubagrani ukulukgo tabuk. Chwng se bono chubai tongkhe bo chwng bono chuban nango. Hwnkhe norok buino tamo hwnwi kok kwcharna muchung? Buino bo sana muchungo eko, nwng bo nugwi tongo, thangnai bosor, 70 bosor agi rajniti thang phaikha, oboni pore lai thangma jagao kwrwng chwng mungsa phano nukya, mungsa phano manya, obono twi nai kuno nukya ta, aboni pore chwng tabuk chini bwskango nugwi tongo Bubagrano, health nugwi tongo, je bebakno nugwi tongo, aboni bagwi bini thani chwng tabuk bini ukulugo support khlainai ta.